Saat pertama kali bertemu anak anjing itu, hati wanita itu langsung tersayat, melihat tubuh kecilnya terluka parah akibat gigitan ibunya. Kunjungan kedua membawa kabar yang lebih menyakitkan. Wanita itu mengetahui bahwa anak anjing itu memiliki enam saudara, tetapi lima lainnya telah mati karena cengkeraman gigitan kejam sang ibu. Pada kunjungan ketiga, si kecil sedang putus asa mencari makanan. Tanpa ragu, wanita itu membeli susu untuknya, berharap bisa membawanya pulang, tetapi pemiliknya menolak keras. Pada kunjungan keempat, anak anjing itu menggigil karena kedinginan, tetapi pemiliknya masih belum luluh. Akhirnya, pada kunjungan keenam, pemiliknya setuju untuk menjualnya. Dalam perjalanan pulang, ia tidak menangis atau rewel, hanya ada ketenangan di wajah mungilnya. Begitu sampai di rumah, ia mendapatkan susu formula pertamanya. Setelah dibawa ke dokter hewan, ia semakin sehat dari hari ke hari, dan senyum kecil yang terbit dari wajahnya membuktikan bahwa hidupnya kini jauh lebih baik.